Sabaalän açandan erleri aarêêr, kol verin güneşi kendi canınıza da. Adımnêêrız eni günä GRT kanalınnan birliktä. Eni gün programanın adından selämneerim herkezini, kim uyandı hem uyanêr bizimnän. Sabaa hayır olsun. Gün çıktı, uyanêr başçalar, gözelim çiçektän açmakta. Var bendä dä bir gür başçacık, oncaz da bir gülcä sapaçık. O, sän gül şafklı kızçaazım, çok gözäl can sesli kuşçaazım. O, sän gül şafklı kızçaazım, çok gözäl can sesli kuşçaazım. Gel yanıma, baalı kızçaazım, ikimiz bir türkü çalalım. Çalalım, oynayalım, gülelim, olalım sevgili, sevelim. Bir karcaz gibi dön-dönelim, kısmetli, kanatlı gözelim. Gel yanıma, baalı kızçaazım. Çok canlı hem nazlı türkülär yazılı, çalınêr dünnedä. Büün söleerim eni bir türkü, o sevgimnän sana üpüklü. Çal, kızım, barabar çalalım bu türkü hem senin, hem benim. Çal, kızım, barabar çalalım bu türkü hem senin, hem benim. Gel yanıma, baalı kızçaazım, ikimiz bir türkü çalalım. Çalalım, oynayalım, gülelim, olalım sevgili, sevelim. Bir karcaz gibi dön-dönelim, kısmetli, kanatlı gözelim. Gel yanıma, baalı kızçaazım. Çok türlü gün hem yıl razgeler, yaşamak onnardan düzüler. Bän kanatım büünkü gecelär, bir kızçaaz başladı kısmetä. O da sänsin, benim tatlıcıım, hem erdä, hem göktä cancaazım. O da sänsin, benim tatlıcıım, hem erdä, hem göktä cancaazım. Gel yanıma, baalı kızçaazım, ikimiz bir türkü çalalım. Çalalım, oynayalım, gülelim, olalım sevgili, sevelim. Bir karcaz gibi dön-dönelim, kısmetli, kanatlı gözelim. Gel yanıma, baalı kızçaazım. Darya Bratunova türküsünnän gagauz dilindä "Paalı kızçaazım". Şindi biz sizinnän siirettik hem dä gördük bu resimneri naturada hem dä Sankt-Peterburgta çıkarılı. Bu türküyü hem dä klipi biz öncä dä vardır çevirdiydik bizim yayınımızda. Bu sıra Darya bizim studiyamızda. Lafedecez bu klip için hem dä başka işlär için. Darya kendisini biraz tanıdacek. Olacek meraklı bir konuşmamız, ama öncä isteerim sölemää, ani kendisi Darya Gagauziyadan duuması, büünkü gündä yaşêêr Rusiyanın Sankt-Peterburg kasabasında. Orada çalışêr, ama özledii zaman kendi duuma erini, döner kendi vatanına. Bu sırada açıklayacek, acaba nesoy duyguları kendi içindä yaşadêr, dönmüşkän geeri. Darya, sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz bizä. Saa olasınız. Sabaa hayır olsun. Gagauziya, sabaa hayır olsun. Hepsinä sabaa hayır olsun, paalı siiredicilär. Siirettik bu gözäl, ölä bir dalgalı video, kendi kızçaazınızlan çıktınız, ölä? Ölä dä adı "Paalı kızçaazım" bu türkü. Dooru. Kim onu yazdı, kiminnän işlediniz, nicä duudu ideya yaratmaa kliptä türküyü? İdeya duudu, Teksti yazdı, bileriz, ani. Şiirleri yazdı Födor İvanoviç Marinoglu. Muzıkayı da yazdım bän, aranjirovkaylan barabar, aranjirovka yazdı Konstantin Duşku. Aha, gözäl bir bölüm işleersiniz. Baştan düşündünüz kliptä mi çıkarmaa? Diil. Bän istärdim pay almaa bir etnofestivalda. Da istärdim sţenada bir prostoy video çıkarmaa. Ama bana yardım etti benim odnoklassnikim Aleksandr Hadžikov, o da yaşêêr Sankt-Peterburg kasabasında. Da biz çekti ölä, ani olmuş te bölä te klip. Var gözäl resimnär, gözäl kadrlar, angılarından toplayabildiniz bir klip. Nicä duyduk, ölä dä yaptık. Kendi rejissör, nicä deerlär, hem dä sţenarist. Sţenarist. Aha, olmuş, gözäl. Gagauz dilindä taa bir türkü genä bizim arhivä, bizim kopilkaa toplandı. Da bu ilk türkü, bu ilk benim türkü. Yazmadım taa, beki taa. Beki taa nesä ileri dooru olacek. O kadar seversiniz kızınızı, ani ilk türküyü adadınız kendi yavrunuza. Dooru. Aha, biricik. Severim pek, bir kızım var. Bir uşacıınız var. Darya, çok mu vakıt yaşêêrsınız artık Peterburgta? 7 yıl var. 7 yıl var. Üürenerim orada, Sankt-Peterburg universitettä. Bitki yıl kaldı. Bitirerim. Angı zanaata? Эстрадно-джазовый вокал. Hem üüredici, эстрадно-джазовый вокал, руководитель ансамбля вокального. A, üüredicilik edersiniz dä taa. Da. Hem dä var Söleyin rusça. Квалификация, вот ещё артист. Öncä gitmää deyni ora, o yanı ki üürenmää. Burada neylän zanaatlandınız? Angı yaradıcı insannarlan buluştunuz, kiminnän baalantınız var? Bän isteerim biraz sölemää, 13 yaşından bän çekettim, pay aldım bir ilk benim konkursum "Gagauz yıldızçık" Valkaneştä. Beni yolladı üüredici, pение vardı şkolada. Da, da, da. O söledi: "Daşa, git, pay al." Aldım orada üçüncü er. Angı türküylän çıktınız? "Птица ручная", rusça çaldım. Da aldım pay. Da ondan sora gezärdim DK evinä da çalardım. Her konţertlär biz çıkardık, çalardık. Okuldan sora bir şey oldu, taa üürenmäk mi vokal tarafından? Bän üürendim Tiraspol kasabasında, музыкальный колледждä. Bitirdim средний специальный bu специальностьтä, эстрадно-джазовый вокал. Sora da. Ondan sora? Ondan sora gittim Sankt-Peterburg kasabasına. Oraya gittiniz maasuz üürenmää deyni, ilerletmää kendi zanaatınızı? O da, kocam aldı. A, oldu bölä, yaşamanız da geçti oraya. Dooru. A, ii, ani orada da ilerledersiniz kendi becermeklerinizi, vokal uurunda artık işleersiniz dä taa. A, var bir video, angısını siz getirdiniz da isteersiniz bizimnän paylaşmaa. Var. Gelärkän burayı, biz yazdık benim учениками. Uşaklarınız, kimi üüredersiniz? Uşaklarım, kimi bän üürederim. Vokal, kimi bän üürederim. Yazdık 23 noyabrsin o ilk cenk, nezaman cenk çeketti, vardı bir akţiya «Аист на крыше». Hem dä biz yazdık. Подожди, пожалуйста. Не то. В ноябре ты сказала, 23, в ноябре. İyündä. İyündä. Блин. Давай отсюда заново. Noyabrda. İyündä? İyündä. Sän söledin noyabrda, aha, ama şindi iyündä. 23, 23. İyünün 23-ündä. İyünün 23-ündä biz yazdık bir klip, akţiya «Аист на крыше», olsun er erdä usluluk. Usluluk, dooru. İnsan yaşasın uslu gök altında. Dooru, çünkü 22-sindä bileriz, ani yolunda Büük Vatan cengi, buraya da katıldı sizin dä uşaklarınız, üürenicileriniz, üüredici gibi olarak da gözäl tutturmuşsunuz bu akţiyada. Video siirederiz, ondan sora konuşmamız ilerleyecek. Где это было, когда это было, в детстве, а может, во сне? Аист на крыше гнездо над любимой свил по весне. Чудился мне он и в странствиях дальних символом верной любви. Люди, прошу, не спугните случайно аиста вы. Люди, прошу вас, потише, потише, войны пусть сгинут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше гнездо с аистёнком ночью и днём бережёт. Ну, а в том доме под крышей девчонка счастья так ждёт. Люди в Нью-Йорке, в Берлине, в Париже, верьте друг другу и мне. Аист на крыше, счастье под крышей и на земле. Люди, прошу вас, потише, потише, войны пусть сгинут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Люди, прошу вас, потише, потише, войны пусть сгинут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Video siirettik. Darya, gördüm, ani diil ölä o kadar da küçük uşaklar videoda. Da üürenerlär 14 yaşından hem dä 35-ä kadar. 35 yaşına kadar. Молодёжный возраст Rossiyada bölä. Aha. Hepsicii biyaz futbolkalarlan giimli, hem dä bir yazı vardı, okuyamadım. Альбатрос, bu organizaţiya, neredä bän işleerim. подростково-молодёжный клуб «Альбатрос». Ona var nicä bu kluba sizin sölemää, nicä bizim yaradıcılık evimiz, neredä var türlü-türlü sekţiyalar. Da, da. Siz vokalda işleersiniz, taa ne soy var bölüklär? Oynamak, tanţılar var, yörümäk, краеведение, türlü-türlü bölüklär. Gençlär hepsini oraya çekerlär, ödemäklän mi, ödemeksiz, nicä olêr? Ödemeksiz. Parasız? Ödemeksiz. Aha. Gözäl. Sölä, ani burada işleersiniz, kaç vakıt artık işleersiniz devlet kurumunda? Bu bölüktä. Diil çoktan, diil çoktan. Var işlärdim vokal şkolalarda, частный, uşaklarlan işlärdim, музыкальный руководитель olduydum başçada, uşak başçasında. Uşak başçasında. İşinizi seversiniz? Pek severim. Zor mu üüretmää uşaklara türküyü çalmaa? Açan seversin işini, alelem zor gelmeer bişey. Zor gelmeer, o ürektän, ürektän gider. Siz nesoy öncä studiyaya girmää deyni sölediniz, ani ilk türkü gagauzça oldu sizdä. Siz öncä katıldınız nesoy челленджа, özleersiniz yabancılıkta bulunarkan kendi duuma erinizi. Bu челлендж için sölärsiniz hem dä özledii zaman acaba nelär aktarêrsınız, ne siiredersiniz ki vatanınızdan uzaklaşmamaa? Kopêr canım, isteerim evä, var ölä iş. Da bän tuşturêrım, nicä, tuşturêrım, olsa da, koşêrım. Koşêrım radio, internettä da sesleerim bizim türkülerimi. Pek beenerim türkülerini İlya İliçin Filiv. Seslärkän, vardı, martta, alelem, челлендж «Muzıka birleştirer» organizovat etti Gagauz radiosu. Da bän yazdım, söledim, ani bän dä çalêrım, bän dä gagauzkayım, var nicä bän dä pay alayım. Ama benim türkü yok, benim türküm. Var nicä sä bän alacam pay. Da sora oldu bir ay geçtiynän yazêrlar bana, te var nicä çalasınız. Da bän çaldım türküyü «Benim küüyüm», Sergey Uzun muzıkası, Seröja Uzun da çaldı onu, lafları Födor İvanıç Marinoglunun. Челлендждän sora birkaç ayın sora geldim evä da aklıma bana geldi halk türküsü «Kırmızı üzümcük». Muzıkayı yazdı Boris Afanasyeviç Kalçu. Ama laflar halk lafları, muzıka da alelem halk. Benzer bişey, ani osa kompoziţiya. Var nicä, по смыслу, «Mari kız», angısını çalêr Stepan Kurudimov. Nesaydı var orada общее. Benzer, ölä mi? Da. По смыслу, diil muzıka, ama laflar. Da bän sanêrım, ani bu türkü er rayonda bizim çalarmışlar başka-başka. Başka-başka, da. Te bu «Kırmızı üzümcük», o çeşmeküülü, valkaneşli variant. Aha. Valkaneş dialektinä dä taa ötää baalı, üülen tarafına. Deyecez, bu türküyü siz neredän işittiniz? Açan şkolaya gezärdim, DK-ya gezärdim, bir kızçaaz çalardı onu. Hem dä var iki zapis, eski-eski vakıtlardan. Bu hep bu türkü, hep bu türkü? Da, da. Bän zvonit ettim Boris Afanasyeviçä Kalçu. Boris Afanasyeviç, bän isteerim te bu türküyü, onu kimsey şindi çalmêêr, onun radiosunda o yok. Var nicä biz yazalım. O aranjirovka yapardı, o biler nicä onu yazmaa. Yazabildiniz? Yazabildik. Da sordum, nicä onu отметить. Belli etmää. O söledi, ani bän звонить ettim Leonid Urum Çeşmäküüyündän. O muzıkayı yazmadı, ona boba çalardı bu türküyü. Da o lafları hem muzıkayı tuttu aklısında, da. Yapmışlar orkestrovka, Boris Afanasyeviç yaptı aranjirovka. Da unuduldu bu türkü. Bän başka işitmedim onu. Siz şindi olêr, ani dirildersiniz bu türküyü, angısı artık kaybeler yavaş-yavaş. Ölä mi? Ölä olêr. Kırmızı üzüm mü? Kırmızı üzümcük. Kırmızı üzümcük. Bu türküyü teklif ederiz sizi bizim studiyaya, onu da yazacez, kalsın bizim dä arhivdä, açan bu kadar çok aaraştırmaklar, iş yapılmış, da üzä çıkarêrız. Sizin tarafınızdan şindi olêr debüt, ölä mi? Dooru. Teklif ederiz. Darya, sesleeriz gagauz türküsünü Kırmızı üzümcük. Kırmızı üzümcüü sesledik. Darya, saa olasınız türkü için. Neredänsä doorudan, ani sölediniz, benzeer gagauz nesä halk türküsünä, ani Stepan Kurudimov çalêr. Ama bu türkü bizdä yoktu. Var umudum, ani ileri dooru da gagauz türkücülüünü savaşacenız yaşatmaa kendinizdä, nelär düşünersiniz, ne neetlerinizä koyêrsınız? Var ideyalarım, çok ideya var. Şindi yapacez taa bir, isteerim yapmaa bir kadınca, bir eski vardı kadınca, genä Konstantin Duşkuylan. Türkü çalmasında olacek, ölä, dooru mu annêêrım? Da, dooru, da. Aha, kadınca çalacenız. Kadıncayı çok sever gagauz halkı, nicä türküyü, ölä dä oyununu. Bunun için taa bir versiya olası bizim gençlerdän, sanêrım, ani bu da dolduracek sade kulturamızı. A başka bir şey deyecez türkülerdän, ani kendi türküleriniz olsun, fikirlerinizdä var mı? İsteerim, isteerim, var ideyalarım, var tematika. Savaşacam. Ne, Kuvedinizdä varsa da. Da. Yapabileceniz. Burada çok mu vakıt bulunacenız? Taa bir ay. Bir ayda varınca çok işlär yapmaa. Varınca. Burada Gagauziyada kim yakın insannarınızdan var, kim sizi bekleer, kim kapularını açêr? Mamum yaşêêr Valkaneştä, bulunêr burada. Manim Komratta, benim bobam Komrattan. Da, всё. Dostlar, bir klasta üürenennär, var, odnoklassniklerim dä var. Buluşmaklar olêr mı? Yüzleşmäk olêr mı? Olêr. Olêr. Kış yazınızlan buradaysınız, ölä mi? Da, da, dooru. Bän sizä dileerim gözäl başarıları türkücülük uurunda. Hem dä ne kalêr dilemää, ani açan koymuşsunuz neetinizä, mutlaka aslıya da çıkarasınız. Bu bir ayın içindä ölä sık-sık işläsiniz yaradıcılık uurunda. Saa olasınız. Bizim studiyamızda da bir şey olduunnan, buyurun da gelin. Saa olasınız. Bizim siiredicilerin aklarına getirderim, ani studiyamızda musaafirimiz gagauzka Darya Bratunova, angısı yaşêêr aşırıda Rusiyada, ama özledii zaman kendi ana dilindä türküleri koşêr onnarı sotsetilerdä, sesleer Gagauz radiosunu, çıkarêr kendi artık, yazêr kendi türkülerini. Bir klipçizi artık var, taa bir türkü oldu bizim studiyamızda. Bekleeriz Daryadan taa eni yaratmaları. Musaafirimizi geçireriz, dileeriz bizimnän kalasınız, programamız ilerleer.